Pordut kisur neng busuk sika kang sengna musung no neng peke kok sabo tahai chini soi sipu sini soi seng kai kadal rajyo snamna ne edi sela karno hangga neng sini soi sno sen neng kai sebayo tabu kai neng sini soi sin to nin soi stamo bini soi bu bono sengli naro pal sengli bono naro su sengya gaza Pordut kisur TSP ni leader si Ranjan no tam sawi kok khnari woi bail khlai tlangai alliance sing lai thangka thamanya gulo edi sarkar bhaikya edi sarkar bhai male o angkut ব্যক্তিগত Kalanpur district ni tagbo angko secretary Tebrammo thani tongmung tagbo elakar ni borok Tebrammo than borok apuro ano hincha nangjagai joli jagai chajiyangai tambung jaka mane nor khabro ano saidoma nor ang tam sajaro kwbangma bwskang rok akibo tabungbo ga abon bagani boro ano chajiyangai nor khana angai pono apuro khathilia strong khlai tisang kundi thangya tongha ngai tabung ka ang nukha ano mani pabdana khanangya tabuk slowly break down nungui tongo break bong thanai break sugui thanai abo binabo nahar mung hamya Pordut kisur nabo nahar mung hamya busia siklayo Hindi English manma baya aboni sikang okhor sinango okhor baisi bini kongno sanai bomia da sango boro kaisa kok sabani bo sawo je tibra saro kai hani busabo hingga o sungsarni tai bebak manusu jetai onyo dofang kai onyo borok kai hani yada hingga bo bahai ke saka je tibra sarok jimora hani busa tai onyo borok kai tai onyo jar kai borok kai tambah asih phekya borok tamni snam jaka bo ekdom rong kokmang sai tongo bini brand bo aro tai kok tam saka bara tibra sarano bo hamje ani sai tongo aro norno bo jaga o hemlo goi tong tai thesa kok tam saka bo jaga dabi tabu kai dabi sini soi sipu ba jamia sai sini soi sengkai chungba giwa Tipraland nango mane new state nango edisino edisi lekarno ketal rajyo snamnani nang nayu sunga bono nango ngai sung ketal rajyo snamnani hinai dol snambai je jagao samung tang tongpur kan nongsin dolno tam khlaikya tabung nangapuru kai puja sanga haipur kan nongsin kok khana inchau tabung nong tam sin kong nalia tabu sengkhani nin komang nawi thanai nengkai tamasu nengkai busuk sikaba Pordut kisur neng busuk sika kang sengna musung no neng peke kok sabo tahai chini soi sipu sini soi seng kai kadal rajyo snamna ne edi sela karno hangga neng sini soi sno sen neng kai sebayo tabu kai neng sini soi sin to nin soi stamo bini soi bu bono sengli naro pal sengli bono naro su sengya gaza tai kaisa kok ang bui haya ang onyo borok haya